Uwaga, światła, kamera, a nie, już w sumie jest. Siema, ja jestem Niklaus, a to jest gra taka, jak tu jest napisane, Dropship Down, czyli Dropship Down. W sensie nie, że dropship jest downem, tylko że spadł. No, witam serdecznie wszystkich. To jest gierka w klimacie, chciałem powiedzieć Tower Defense, ale w sumie to tak nie do końca. To może ja pokażę. Weźmiemy sobie mapę, najpierw tą prostszą, czyli Desert Canyons. Można grać w multiku, można zapraszać znajomych. Ja ich mam dużo, ale żaden z nich nie jest prawdziwym znajomym, także gram sam. A więc... Jestem gotowy. I to jest takie coś, co się kojarzy trochę z Alien Shooter, a trochę się kojarzy z niczym. Dobra, to ja tutaj łażę. Mam bronie różne. Mogę kupować nowe. Prepare for combat. I idą wrogi. Klysce. A że jako dzisiaj jest święto Wojska Polskiego, to lubię sobie wyobrażać, że to są bolszewicy, którzy najeżdżają przenajświętszą Rzeczpospolitą, największą obrończynię cywilizacji zachodniej w Europie, że ja ich miażdżę niczym wojska Piłsudskiego czerwoną zarazę pod Warszawą. Dobra, uwaga. W pojedynkę to raczej trudno niestety, ale pamiętajmy, że w bitwie warszawskiej czerwoni też mieli przewagę. Dobra. Się trzeba oznaczać nieprzeciętnym refleksem. Dobra. Teraz możemy sobie kupić broń za zdobyte na zabitych bolszewikach, znaczy no... kleszczach... pieniądze? Nie wiem w sumie co to się zbiera, no jakieś takie powiedzmy pieniądze. I mamy tutaj po lewej stronie na dole, jak mogliście zauważyć, różnego rodzaju perki. No, można to tak chyba nazwać, perki. Które możemy sobie aktywować. Znaczy perki i takie dodatki, tak jakby. Do naszej postaci dzielnej. Dzielnego obrońcy cywilizacji europejskiej. Chociaż postać jest czerwona. Także to się trochę nie zgadza. Przegrzała się giwera. No ale to przypadek. Dobra, teraz wracamy szybko do stacji. Tak, moja postać ma bolszewicki kolor, ale to przypadek. No na nic mnie nie stać. No dobra, mamy dużo perków. O, wieżyczkę sobie postawimy, ja sobie w dobrym miejscu stanę. Pyk. No i mamy Tower Defense. Można powiedzieć. Coraz to nowe fale idą brzydkich wrogów. Bolszewików. No i nasza wieżyczka padła. A z granata! Dobra. Nie, ja umieram! Tak to wygląda, moi drodzy. Dobrze. Cofnijmy się zatem do menu i pokażmy tą trudniejszą mapę. Czyli Forest Moon. Starten. No, fajna gra. Kojarzy się z tymi takimi starymi, klasycznymi shooterami. O, patrzcie. Dżungla jak w Kryzysie. Teraz zrobimy przeciwnikom kryzys. Kryzys roku 20. My na mapie są zaznaczeni jako czerwone kropki, także można odnieść wrażenie, że naprawdę chodzi o Bolszewie. Możemy się poczuć jak tam dowódca właśnie wojsk polskich.
Dobra. To by było fajne, ale trzeba dużo pieniążków na to uzbierać. 20% więcej, to jest dobre. Ja się bardzo skupiam. Skupiam się, żeby odeprzeć nawałę czerwoną. Bardzo do mnie istotne. Dobra, submachine guna weźmiemy. Idą. Dobra. Nie, tylko nie to. Mam wieżyczkę, ale wieżyczkę sobie chcę zaszporować na następne fale, gdzie już będzie naprawdę trudno. Double health. A, dobra. Takie miejsce dobre potrzebuję. Dobra, dajemy ją tu. Idą. Fajnie pruje. Ajajaj. Trzeba się uleczyć. Ładuj, ładuj! Hopie! Ej, nawet z wieżyczką mi się udało przeżyć. I teraz mam shield generator. Dupca to. Patrzcie, i zrobimy taki motyw. O! Jestem zabezpieczony. Nic nam nie mogą zrobić. A my im możemy. O! Dobra, leczymy się. Nadchodzą ogromne kleszcze. Kleszczozaury. Kurde, z granata! Dawaj wieżyczkę. O! Dobra. Akcja jest... O, plasma carbine. Dobra, bierzemy. Nie jest najgorzej. Ej, dwie wieżyczki dam. Nie, to jest jedna i tak. A, szkoda. Myślałem, że mogę mieć dwie. Tu już idą jakieś, kurde, czerwone pająki. Czyli ostateczna ofensywa. Nie, ja już nie mam życia. Ale mi one się teraz powoli regeneruje. Dobra, granata. Nie, zaraz padnę! Tylko nie to! O kurde! Ej, co mi to życie tak spadło? Aha! Ja już wiem, o co kaman. Jak ja ich zabijam, to mi życie po prostu rośnie. Dobra, tak daleko jeszcze chyba nie zaszedłem. 5900, no niby na nic mnie tu nie stać niestety, no kurde. Chyba moja ostatnia fala.
Aaaa! Nie! Ładuj! Dobra, z granata. Czuję się jak obleziony przez kleszcze. Okropna sprawa. Nienawidzę kleszczy. Co? Gdzie jeszcze są? Dobra. Kurde, laserowa spluwa. Ostatni bastion Okcydentu, dokładnie. No chodźcie. Piu, piu, piu. Czerwonym w czerwonych. Nie, jak to się grzeje. Kurde. Nie. Za dużo. Za dużo ich napiera. Nic nie widzę. Padłem przy bohaterskiej walce w lesie. Nawet mi ranga wskoczyła. No, moi drodzy. To by było na tyle. To była gra Dropship Down. Ona jest obecnie w jakiejś tam super wersji wczesnej, alfa, beta, gamma, nie wiem, no ale wiadomo. Jeżeli wam się podobał materiał, zostawcie łapkę w górę i suba i zapraszam was na G2A i na Facebooka, jeżeli lubicie, albo w zasadzie nie, jeżeli nie lubicie kleszczy i bolszewików, a to jest tożsame ze sobą. Znaczy bolszewicy są jak kleszcze, ale nie każdy kleszcz jest bolszewikiem. To będzie gra idealna dla was. Jeszcze jak będzie można z kumplami grać, to już w ogóle. To tyle. Nie zatrzymało się nagrywanie, what? Jeszcze raz.